sangka burung ini tante milik pribadi. Janganlah tante ada yang punya, nanti dia mengamuk. Tante dipatuk menambah persoalan kegedean. Kalau ingin tante menangkap burung, janganlah tante di dalam sangkar. Burung ini tante milik pribadi. Janganlah tante ada yang punya, nanti dia mengamuk. Tante dipatuk menambah persoalan kegedean. Nanti dia mengamuk.